Dingh hmuangv dingh hmuangv taux duqv baeng mbiauz aqv. Horpc hnyouv dingc loh. Ceix yie mbuo duqv mbiauz aqv loh. Maanc diex, maanc diex, longc hnyouv diex. Mbuo zuqc jienh deix daaih zoux norm dorngx uix lauh deix nor, corc ninh daic aqv. Bun hnoi nyanc nyanc i nzunc qiex jiez daaih, daaih ziux hlo mv bei toi mv baac diex. Daaih ziux daaih. Yaac kaux mbuo daaih nyungc dorngx njien-youh nor maah. Taux naaiv mbu'ziex, 22 lorqc. Yiem naaiv Zero oc. 22 hepv lorqc. Cien aac. Hnangv nor mbuo yietc nzauh gorngv ninh daic daaih ndongc haaix ninh yaac daaih gaux. Ok. Yie mbuo duqv kuv zei nzunc. Yaauc jiex. Dangh duqv daic lorqc. Mbuo mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax. Mbuo mangc gaax. Hnangv nor jienh nor maah. Yie gorngv lorqc, mv zuqc oix yangh jauv kouv. Yie mingh zorqv gaax njiec daaih zoi gaax. Ceix daaih zoi jienv gaax. Wuov mbuo muoz-doic mangc gaax ngaanc naaiv. Ninh mv ndam zaangh mv dauh aac. Ga'nyiec jomc gorn ninh cuotv loh cuotv daaih ndoqv hov wuom longc aqv. Yiem hnangv mbuo deic-bung nor, da'nyeic jienv nzuonx loh. Yie mbuo yiem mbuo deic-bung nor daaih ih muonz nzuonx mi'aqv, maaiz lorh mbie daaih mbiouh mbiouh nauc taux hitv deix ndamv muonz. Taux aqv ndoqc hlen daaih loh. Ih hnoi yie mbuo daaih mbatc mbiauz, mbatc mbiauz mienh gongv mbiauz gouv, buonv orv mienh gongv orqc gouv. Gaax yietc hnoi, yietc hnoi, yietc hnoi hnangv yietc hnoi. Taux huaav domh njang daaih kuh mangc gau. Njaih cuotv ngaanc hlen daaih hopv wuom loh. Mbuo muoz-doic aac, caux jienv mbuo daaih buonv njaih mbatc mbiauz. Loh, muoz-doic gorx gorx youh youh, yiem go yiem fatv. Yie mbuo da'nyeic nzunc loh, daaih taux Hawken Lake, daaih norm njang, daaih Hawken njang, daaih mbatc mbiauz. Yiem jiex Water Spring, laangz Clean. Mba'hnoi ndoqv naaiv loh, mbuo muoz-doic gorx-youz aac, se mbuo mbatc mbiauz loh. Jangx 5 mong keng taux naaiv daaih, duqv jienv mbatc, mv duqv yietc dauh. Cuotv taux naaiv daaih ngaanc deix youz mbuo yie ngaanc naaiv, ninh mbuo i dauh yie naaiv caux jangx taux daaih ninh mbuo ba'div mbatc duqv dauh mbiauz. Yie ziux jienv nyei. Muoz-doic aac, mba'hnoi ndortv aqv, hmuangx loh, nzuonx loh. Liemh biauv mingh zoux leiz zoux hnaangx, nyanc longc hmuangx hnaangx caux jienv hmuangx doic loh. Yiem aqv, njien-youh nyei, mv dungx nzauh, maiv nyungc dorh nzauh ninh gen. Mbuo mienh seix zaangc yiem ndiev naaiv, baac maaih i dauh liuz mv zuqc nzauh aqv. Gorngv nduqc dauh nor nzauh camv nyei oc. Juangv daaih nor se yietc dauh bueix duqv njormh nyei. Juangv daaih nor maaih i dauh nor bueix mv njormh loh. Nzauh gau. Seix zaangc ndiev mbuo mienh maanh naaiv seix zaangc seix daaih, Oix zuqc maaih i dauh gaeng-gueiv yaac oix zuqc maaih i norm maaih qiex ga'naaiv, mv haih gorngv waac yaac baac daaih zuqc maaih sai maaih doix nzengc cingx daaih njien-youh. Maaih sai maiv doix mv haih njien-youh naaiv seix zaangc yungh ndiev naaiv. Mv gorngv haaix nyungc, sin diuc maaih qiex ga'naaiv hnangv. Ninh mbuo daaih zuqc lorz maaih i dauh nzengc oc, muoz-doic aac. Daaih se yie mbaix mbiauz ih muonz naaiv yiem dangh daaih naaiv nduoh mong ziepc mong liuz, maaih liuz, nzuonx aqv. Yie mbuo yiem ndiev yie mbuo biauv daaih naaiv naaic, 30, 40 lengh buon nyei dorngx se taux naaiv oc. Hnoi ndo naaiv mbuo mangc gaax daaih janx naaiv, hmuangx loh, nzuonx aqv. Wuov, nyei fun, yiem wuov Janx-Lauv, se mbuo ninh gorngv ninh lorz hnoi daaih tengx ninh ong-zeiv mbuo aengx zoux nzunc jauv nor. Mba'hnoi ninh lorz daaih yie mangc buangh zuqc hnoi maiv yaauc nyei. Ninh gorngv heuc maiv yaauc se heuc youz mv bun lorz mienh mangc fai. Yie ganh mangc gaax hnangv nor liuz, korv bun hiuv duqv. Yie mbuo mbaac mbiauz mienh duqv mv deix yaauc jiex mbaac mbiauz mienh naaiv. Duqv dauh 22 lengh, mv gamh nziex mbiauz daic, gamh nziex nyei. Yie mbuo zuqc loh, duqv baac gauh loh, ndongc hmuangx aqv loh, muoz-doic mbuo mingh liangx mingh ndeic mienh nzuonx duqv loh. Yie mbuo mbaac mbiauz mienh yie mbuo mv gaengh nzuonx oc. Gamh laang mbaac mbiauz, mbiauz gamh laang nyanc diuc oc, norm ziangh hoc aac. Yie mbuo mv gaengh nzuonx oc. Maaih liangx maaih ndeic mienh nzuonx duqv aqv. Yie mbuo mv gaengh nzuonx. Maaih liangx maaih ndeic, maaih jai maaih dungz nyei mienh gaeqv jienv dungz miev. Ih hnoi yie daaih nyei meih mbuo biaux, yie gorqv-fun nyei birthday. Yie mbuo ganh nyei family aqv. Camcorder. There you go. You recording that? You recording that? Send that video to him. He needs it. There's a whole camera. They posted it where? How did I get it? Ih zanc zueiz jienv naaiv, ih zanc cing-jaa. Yeah, yeah. What do you want? Why you got that camera on me? Yeah, this one for that, I tell my friend that, yeah, we are family. Oh, okay. Yeah, that in here. And that's